မင်္ဂလာပါရှင် Agilist English မှာပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ဒီနေ့ Erick နဲ့ Cathy နဲ့အတူတူနေ့စဉ်အသုံးများတဲ့ English ကိုလေ့ကျင့်ပါမယ်ဒီ A2 level စကားပြောမှာတငယ်ချင်းနှစ်ယောက်မိသားစုအကြောင်းကိုသဘာဝကျကျပြောဆိုထားပါတယ်ဒီ practice လေးက beginner ကနေ Pre-Intermediate ESL level ရှိသူများအတွက်သင့်တော်ပါတယ်ထိထိရောက်ရောက် speaking လေ့ကျင့်နိုင်ဖို့ step 3 ခုပေးထားပါတယ်Step 1. Listen to the conversation. Conversation ကိုနားထောင်ပေးပါ Step 2. Repeat each line. Line တစ်ခုစီကိုပြန်ပြောပေးပါ Step 3. Take turns speaking. တစ်လှည့်စီပြောပြီးလေ့ကျင့်ပေးပါစရအောင်နော် Step 1. Listen to the conversation. နားထောင်ပေးနော် Hi, Eric. How is your family doing these days? These days ဆိုတာကဒီရက်ပိုင်းတွေပေါ့နော် These days အဲ့တော့ How is your family doing မိမိသားစုဘယ်လိုလဲ How is your family doing these days ဒီရက်ပိုင်းတွေမှာမိမိသားစုဘယ်လိုလဲ They're doing well, thanks. They're doing well ကောင်းပါတယ် Thanks ကျေးဇူးပါ My parents are healthy, and my older sister just started a new job. My parents are healthy မိဘတွေကျန်းမာတယ် My older sister ငါအမ just started a new job အလုပ်အသစ်စနေပြီဒါ just ပါတဲ့အတွက်မကြာသေးခင်ကမှစတာလို့ပြောတဲ့သဘောပေါ့နော် My parents are healthy and my older sister just started a new job ငါမိဘတွေကျန်းမာတယ်ငါမလည်းဒါအလုပ်အသစ်စနေပြီ That's great news. What does your sister do? That's great news သတင်းကောင်းမယ်သတင်းကောင်းတစ်ခုခုကြားတယ်ဆိုလို့ရှိရင် That's great news Okay ဒီလိုမျိုးလေးလည်းပြောလေးရှိပါတယ် What does your sister do မင်းမဘာလုပ်လဲ She works as a nurse at a hospital. She works as a nurse သူနာပြုလုပ်တယ် at a hospital ဆေးရုံတစ်ခုမှာ She works as a nurse at a hospital သူကဆေးရုံတစ်ခုမှာသူနာပြုလုပ်တယ် She works long hours, but she likes her job. She works long hours အလုပ်ချိန်ရှည်လုပ်တယ် But she likes her job ဒါပေမဲ့သူ့အလုပ်ကိုသူကြိုက်တယ်အဲ့တော့ She works long hours but she likes her job အလုပ်ချိန်ရှည်ပေမဲ့သူ့အလုပ်သူကြိုက်တယ်ဒါအလုပ်ချိန်ရှည်ပေမဲ့သူ့အလုပ်သူဝါသနာပါတော့ပြောတယ်ပေါ့နော် Wow, that's a hard job. How often do you see your family? Wow, that's a hard job. Wow, အဲ့ဒါခက်တဲ့အလုပ်ပဲဒါသူနာပြုအလုပ်ဆိုတာလွယ်မမလွယ်တာ right? How often do you see your family? မိမိသားစုကိုဘယ်လောက်မကြာခဏတွေ့ဖြစ်လဲဘယ်လောက်မကြာတွေ့ဖြစ်လဲ I visit them once a week. တစ်ပတ်တစ်ခါသွားတွေ့ဖြစ်တယ် or သွားလည်ဖြစ်တယ်ပေါ့နော် I visit once a week တစ်ပတ်တစ်ခါ once ဆိုတာကဒါတစ်ခါတစ်ကြိမ်ပေါ့နော် once I visit them once a week We usually have dinner together on Sunday. တနင်္ဂနွေနေ့မှာအတူညစာစားကြတယ် We usually have dinner together on Sunday That sounds nice. I don't see my family very often. That sounds nice ကောင်းတာပေါ့ကောင်းလိုက်တာ Okay ဒါကြားရတာကောင်းတယ်ဒီလိုဒီတိုက်ရိုက်ဘာသာပြန်လို့တော့မရဘူးပေါ့နော် That's good ဒီလိုပြောသလိုပဲ Okay That sounds nice That sounds great Okay ဒီလိုမျိုးလေးတွေပြောလေးရှိပါတယ် I don't see my family very often ငါမိသားစုကိုတော့မကြာခဏမတွေ့ဖြစ်ဘူး They live in another city. Another city ဆိုတာဒါတခြားမြို့ They live in another city သူတို့ကတခြားမြို့မှာနေတာ Oh, that's hard. Do you call them a lot? Oh, that's hard. နော်အဲ့ဒါခက်တာပေါ့ Okay အဝေးမှာဆိုတော့တွေ့ဖို့ခက်တယ် Do you call them a lot? ဖုန်းတော်တော်ခေါ်ဖြစ်လားဖုန်းတော်တော်များများခေါ်ဖြစ်လားမကြာခဏခေါ်ဖြစ်လားပေါ့နော် A lot ဆိုတာများများတော်တော် Okay Do you call them a lot? Yes, I call my mom every night. She always asks, "Did you eat?" Yes, I call my mom every night.
ခေါ်တယ် yes I call my mom အမေကိုခေါ်တယ် every night ညတိုင်း yes I call my mom every night ခေါ်တယ်အမေကိုညတိုင်းဖုန်းခေါ်တယ် She always asks did you eat သူကအမြဲစားပြီးပြီလားလို့မေးနေတာ okay always ဆိုတာကဒါအမြဲ did you eat စားပြီးပြီလား okay အမေတွေကစားပြီးပြီလားဒါအမြဲတမ်းမေးတယ် right အမြဲတမ်း check လုပ်တာပေါ့ All moms are the same. အမေတွေအားလုံးကအတူတူပါပဲ All moms are the same. How many siblings do you have? မင်းမှာညီကိုမောင်နှမဘယ်နှစ်ယောက်ရှိလဲဒီမှာ siblings ဆိုတာကဒါညီကိုမောင်နှမကိုဆိုလိုပါတယ်ဒါ brothers sisters ကိုပြောတာဖြစ်တယ် siblings How many siblings do you have မင်းမှာညီကိုမောင်နှမဘယ်နှစ်ယောက်ရှိလဲ I have one older sister and one younger brother. I have one older sister အမတစ်ယောက်ရှိတယ် and one younger brother ညီတစ်ယောက်ရှိတယ် older ကဒါကိုထက်ကြီးတာ younger ကကိုထက်ငယ်တာပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီမှာအမတစ်ယောက်ညီတစ်ယောက်ရှိတယ် I have one older sister and one younger brother My brother is still in high school. ညီကအထက်တန်းကျောင်းတက်နေတော့ My brother is still in high school. Still ဆိုတာကဒီမှာကတခုခုလုံနေတုံးပေါ့နော်အဲ့လိုအခြေအနေမှာသုံးပါတယ် Still ဥပမာ still eating dinner ဒါ dinner စားနေတုံး Okay ဒီလိုပုံစံသုံးလို့ရပါတယ် Nice. My brother just got married last year. Nice ကောင်းတာပဲ My brother just got married last year ငါမောင်ကမနစ်ကလက်ထပ်လိုက်ပြီ married ဆိုတာကဒါလက်ထပ်တာပေါ့နော်သူရဲ့ present tense ကတော့ marry okay ဒါမနစ်ကဆိုတဲ့အတွက်ကြောင့် past tense နဲ့ married My brother just got married last year Now I have a sister-in-law. အခုရောင်မတစ်ယောက်ရသွားပြီရောင်မတစ်ယောက်ရှိသွားပြီပေါ့နော် sister in law ကဒါရောင်မပေါ့ brother in law ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါရောက်ဖတို့ခဲအိုတို့ပေါ့နော် mad တို့ဆိုလို့ရှိရင် brother in law ရောင်မဆိုတော့ sister in law Now I have a sister in law Oh, really? Do you get along with her? Oh really? Oh တကယ်လား Do you get along with her နင်းသူနဲ့အဆင်ပြေလား Get along ဆိုတာကတဲ့တာအဆင်ပြေတာပေါ့နော်ကိုနဲ့ပေါင်းအသင်ရတာအဆင်ပြေတာတဲ့တာပေါ့ Get along Do you get along with her? Yes, she's very kind. Yes ပြေပါတယ် She's very kind သူကအရန်စိတ်ထားကောင်းတယ်လေ Kind ဆိုတာကဒါစိတ်ထားကောင်းတာပေါ့နော်ဒါကျင်နာတတ်တဲ့စိတ်ထားကောင်းတယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ် Yes she's very kind She cooks delicious food for the whole family. မိသားစုတစုလုံးအတွက်ရတာရှိတဲ့ဟင်းတွေအစားတောက်တွေချက်ပေးတယ် delicious ဆိုတာကဒါရတာရှိတဲ့စားလို့ကောင်းတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ she cooks delicious food ရတာရှိတဲ့ကောင်းတဲ့ဟင်းတွေအစားတောက်တွေချက်တယ် for the whole family မိသားစုတစ်ခုလုံးအတွက် whole ဆိုတာကတစုလုံးတစ်ခုလုံး whole family ဆိုတော့မိသားစုတစ်စုလုံးအတွက်မိသားစုလုံးအတွက်ပေါ့နော် She cooks delicious food for the whole family Lucky you. Lucky you မင်းကံကောင်းတာပေါ့အဲ့ဒါလေးကလည်းအသုံးများပါတယ် Lucky you okay တခုခုတရားရောက်မှာကောင်းတာဖြစ်တဲ့ကံကောင်းတာတွေဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် Lucky you okay ဒါမျိုးလေးပြောလို့ရပါတယ် My sister can't cook at all. We always order takeout. My sister can't cook at all ငါမကလုံးဝမချက်တတ်ဘူး at all ဆိုတာကဒါလုံးဝ My sister can't cook at all ငါမကလုံးဝဟင်းချက်တတ်ဘူး We always order takeout အမြဲ takeout မှာစားကြတယ်ဒါအပြင်ကနေပြီးတော့မှာစားတာပေါ့နော် takeout The same sometimes. Family time is the best, right? The same sometimes တခါတလေငါတို့လည်းအတူတူပါပဲ okay takeout မှာစားရဲပေါ့နော် okay ဒီလိုအတူတူအခြေအနေတူတဲ့အခြေအနေဆိုလို့ရှိရင် the same okay ဒီလိုမျိုးလေးပြောလို့ရပါတယ်
မတခါတလေဆိုတော့ sometimes ပေါ့နော် the same sometimes family time is the best right မိသားစုအချိန်ကအကောင်းဆုံးပဲနော်ဟုတ်တယ်မလား right family time is the best right Yes, it really is. I miss them when I'm busy with work. Yes, it really is. ဟုတ်တယ်တကယ်ပါပဲ family time ကဒါ the best ပဲဟုတ်တယ်ပေါ့နော်ဒါထောက်ခံနေရပေါ့ Yes, it really is. တယောက်ယောက်နဲ့ဒါကိုကagree ဖြစ်တယ်သဘောတူတယ်ထောက်ခံတယ်ဆိုလို့ရှိရင် it really is. Okay ဒီလိုမျိုးလေးပြောလို့ရပါတယ် I miss them when I'm busy with work. I miss them. ငါတို့ကိုလွမ်းတယ် Okay ဒီမှာ miss ကလွမ်းတယ်သတိရတယ် I miss them when I'm busy with work အလုပ်များတဲ့အချိန်အလုပ်များရင်ပေါ့နော် I miss them when I'm busy with work အလုပ်များရင်သူတို့ကိုလွမ်းတယ်သတိရတယ် Me too. Let's visit our families soon. Me too ငါရောပါပဲဒါသူလည်းသတိရတယ်ပေါ့နော်သူမိသားစု Me too Let's visit our families soon ကြာရင်ငါတို့မိသားစုတွေကိုသွားတွေ့ကြရအောင် Step 2 Repeat each line line တစ်ခုစီကိုလိုက်ပြောပေးနော် Hi, Eric. How is your family doing these days? Hi, Eric. How is your family doing these days? They're doing well, thanks. They're doing well, thanks. My parents are healthy, and my older sister just started a new job. My parents are healthy, and my older sister just started a new job. That's great news. What does your sister do? That's great news. What does your sister do? She works as a nurse at a hospital. She works as a nurse at a hospital. She works long hours, but she likes her job. She works long hours, but she likes her job. Wow, that's a hard job. How often do you see your family? Wow, that's a hard job. How often do you see your family? I visit them once a week. I visit them once a week. We usually have dinner together on Sunday. We usually have dinner together on Sunday. That sounds nice. I don't see my family very often. They live in another city. That sounds nice. I don't see my family very often. They live in another city. Oh, that's hard. Do you call them a lot? Oh, that's hard. Do you call them a lot? Yes, I call my mom every night. She always asks, "Did you eat?" Yes, I call my mom every night. She always asks, "Did you eat?" All moms are the same. All moms are the same. How many siblings do you have? How many siblings do you have? I have one older sister and one younger brother. My brother is still in high school. I have one older sister and one younger brother. My brother is still in high school. Nice. My brother just got married last year. Now I have a sister-in-law. Nice. My brother just got married last year. Now I have a sister-in-law. Oh, really? Do you get along with her? Oh, really? Do you get along with her? Yes, she's very kind. She cooks delicious food for the whole family. Yes, she's very kind. She cooks delicious food for the whole family. Lucky you. My sister can't cook at all. We always order takeout. Lucky you. My sister can't cook at all. We always order takeout. The same sometimes. Family time is the best, right? The same sometimes. Family time is the best, right?
Yes, it really is. I miss them when I'm busy with work. Yes, it really is. I miss them when I'm busy with work. Me too. Let's visit our families soon. Me too. Let's visit our families soon. Step 3. Take turns speaking. တစ်လှည့်စီပြောကြရအောင်နော်အရင်ဦးဆုံး Erick နေရာကနေပြီးတော့လိုက်ပြောပေးနော် Hi, Eric. How is your family doing these days? That's great news. What does your sister do? Wow, that's a hard job. How often do you see your family? That sounds nice. I don't see my family very often. They live in another city. Yes, I call my mom every night. She always asks, "Did you eat?" How many siblings do you have? Nice. My brother just got married last year. Now I have a sister-in-law. Yes, she's very kind. She cooks delicious food for the whole family. The same sometimes. Family time is the best, right? Me too. Let's visit our families soon. ကဲအခု Kathy နေရာကနေပြောကြည့်နော် They're doing well, thanks. My parents are healthy, and my older sister just started a new job. She works as a nurse at a hospital. She works long hours, but she likes her job. I visit them once a week. We usually have dinner together on Sunday. Oh, that's hard. Do you call them a lot? All moms are the same. I have one older sister and one younger brother. My brother is still in high school. Oh, really? Do you get along with her? Lucky you. My sister can't cook at all. We always order takeout. Yes, it really is. I miss them when I'm busy with work. All right good job အားလုံးအဆင်ပြေမယ်လို့မျှော်လင့်ပါတယ်ကိုယ်စိတ်နှပြရှင်လန်းချမ်းမြေ့ကြပါစေရှင်